السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون اما بعد فان افضل الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار Ma'asyiral muslimin awal muslimat Para pemirsa Roja TV dan para pendengar Radio Roja Rahimani wa rahimakumullah Pertama kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Pada kesempatan pagi yang berbahagia ini kita dapat bertemu kembali Masih bersama buku panduan amal sehari semalam Kita akan membahas fikih, zikir dan doa Yaitu doa-doa sehari semalam yang kita baca, dan pada kesempatan pagi ini kita akan melanjutkan materi kita. Kita bersyukur kepada Allah, pagi ini kita masih diberi kesehatan, keafiatan, keamanan. Kita masih dijaga di atas Islam dan iman, dan banyak sekali nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita. yang tidak mungkin kita sebutkan satu persatu. Wa inta'udu ni'mat Allah ila tuhsuha. Kita berharap kita dapat menjadi hamba yang bersyukur, yang mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, menggunakannya untuk menaatinya, dan kita terhindar dari orang-orang yang kufur, yang tidak mensyukuri nikmat-nikmat Allah yang diancam azab yang pedih in wal la ingkafartum inna adhabi lasyadid jika kamu kufur maka azabku sangatlah pedih selawat dan salam kita limpahkan untuk nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membimbing kita kepada sunnah yang agung agama yang hak yang telah memberikan teladan yang baik kepada kita semua. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Salawat dan salam juga tidak lupa kita limpahkan untuk keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau dan siapa saja yang berjalan di atas sunnah beliau sampai hari kemudian. Para pendengar dan para pemirsa yang dimuliakan Allah, kita masih bersama hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu yaitu salah satu zikir pagi dan petang yang diajarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita yang sebahagiannya sudah kita jelaskan Allahumma alimal ghaibi wasyahadah fatiras samawati wal ard rabbakul wa malika asyhadu alla ilaha illa anta a'udzu min syarri nafsi wa min syarri syaitani wa syirkih kita sampai pada kalimat wa min syarri nafsi min syarri nafsi wa min syarri syaitani wa syirkih. kita berlindung kepada Allah dari keburukan diri kita mana Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu berlindung dari keburukan diri-diri beliau dan kejelekan amal perbuatan ini adalah satu yang pasti ada pada manusia yang tidak lepas dari kekurangan kesalahan kita perlu berlindung kepada Allah dari keburukan diri-diri kita dan dari kejelekan amal perbuatan kita. Kita tidak bisa lepas dari kesalahan. Kita tidak bisa lepas dari dosa. Kullu bani Adam khatta' wa khayra khata'ina tawabun. Dan kita bermohon kepada Allah semoga Allah Subhanahu wa taala membimbing kita kepada kepada jalannya. Memberikan kepada kita kesadaran akan kesalahan dan dosa kita yaitu terbimbing untuk memperbaiki kesalahan mengetahuinya dan memperbaikinya. Ini adalah salah satu nikmat dari Allah kepada seorang hamba, yaitu Allah buka hatinya untuk mau kembali kepada jalannya, memperbaiki kesalahan. Ini sudah kita jelaskan mengapa kita penting untuk berlindung dari keburukan diri kita. Ada potensi keburukan pada diri kita karena kita dibekali dengan hawa nafsu. Wa inannafsal amarat bisu sementara hawa nafsu itu selalu senantiasa mengajak kita menyeret kita kepada keburukan asu as maka salah satu jihad yang terbesar adalah jihad melawan hawa nafsu kita sendiri kemudian nabi mengarahkan kita di dalam doa ini untuk berlindung dari musuh kita yaitu syaitan. Inilah musuh yang nyata bagi manusia, syaitan dan bala tentaranya. Syaitan adalah musuh manusia. Allah Subhanahu Wa Taala mengabarkan kepada kita di dalam kitabnya, Inna lakum aduun, fatakhidhu adua. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh bagi kamu. Maka jadikanlah syaitan itu sebagai musuhmu, yaitu bermusuhanlah kamu dengannya. Di sini ada khabar, ada insya. Ada berita yang Allah sampaikan, yaitu setan adalah musuh. Namun perlu perkara yang kedua, yaitu perintah di sini. Yaitu jadikanlah dia musuhmu. Yaitu bermusuhanlah kamu dengannya. Karena banyak orang yang tahu setan itu musuh, tapi justru dia berada di pihak setan. Dia tidak bermusuhan dengan setan. Bahkan dia direkrut menjadi bala tentara setan. Seorang mukmin mengetahui mengimani bahwa setan itu adalah musuh abadi manusia. Tidak ada kata damai dengannya. Ini adalah permusuhan yang tidak ada kata damai. Tidak ada perdamaian. Kita memiliki musuh-musuh dari kalangan manusia, orang-orang kafir munafik. Tapi di sana ada kata damai dengan mereka. Dan ada kemungkinan satu hari kelak mereka menjadi kawan, menjadi teman, kita bisa berdamai dengannya, bahkan bisa berganti menjadi sahabat yang dulunya musuhan. Itu musuh dari kalangan manusia. Tapi permusuhan kita dengan syaitan, iblis, dan bala tentaranya, ini tidak ada kata damai. Tidak akan mun mungkin menjadi sahabat. Tidak akan mungkin menjadi teman. Dan inilah perkara yang paling meletihkan di dalam kehidupan kita. Oleh karena itu Nabi pagi dan petang berlindung, minta perlindungan kepada Allah dari syaitan dan sekutu-sekutunya. Amin syarif syaitan dan dari keburukan syaitan dan sekutu-sekutunya. Ini adalah peperangan tanpa henti, peperangan tanpa jeda, peperangan tanpa cuti, tanpa libur dari detik pertama kehidupan sampai detik penghabisan dari awal kehidupan begitu seorang hamba lahir ke dunia dia diganggu oleh setan setan sudah mulai mengganggunya sampai dia meninggalkan dunia yaitu pada saat sakarat setan tidak pernah melepaskan buruannya dan tidak pernah lengah dia datang dari depan dari belakang dari kanan dan dari kiri tidak hanya satu pasukan yang dikerahkannya, tapi beribu-ribu, berjuta-juta pasukan dia kerahkan. Pasukan berkuda maupun berjalan kaki. Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan di dalam surat Al Isra ayat 64, Was tafzis manistatok damin hum bisautik dan hasunglah anak-anak Adam itu yang mampu kamu hasung dengan suaramu, dengan was-was yang kamu bisikkan. Alladhi min syari min syari waswasil khannas waswasi khannas yaitu syaitan yang dijuluki yang digelari khannas yang bersembunyi alladhi yuwaswisu fi sudurin nas yang membisikkan bisikan bisikan halus tapi jahat ke dalam dada manusia yaitu hati mereka itulah yang disasar oleh syaitan hati manusia wastafzis man istata'ta minhum bi sautik maka hasunglah godalah jebaklah mereka ajak mereka kepada kesesatan dan keburukan dengan suaramu dengan bisikan-bisikanmu dengan was-was yang kamu bisikkan masukkan ke dalam hati mereka maka bisikan-bisikan setan itu terasa dalam kehidupan kita tapi Allah Subhanahu wa taala memberikan penyeimbangnya yaitu teriakan malaikat waizullah yang ada di dalam hati setiap mukmin waizullah ala qalbi kulli mukmin penasihat Allah yaitu malaikat yang berada di dalam hati setiap mukmin yang apabila seorang mukmin ingin menyingkap tirai larangan ya nabi menggambarkan siratal mustaqim itu seperti sebuah jalan di kanan dan di kiri jalan itu ada pagar. Dan pada pagar-pagar itu ada pintu-pintu yang tidak berdaun terbuka. Hanya ditutupi dengan tirai yang tipis. Jalan itu adalah Islam, jalan Allah. Pagar kanan kiri itu adalah perintah dan larangan Allah. Tirai-tirai itu adalah perkara yang diharamkan Allah. Di pangkal jalan itu ada penyeru yang mengajak yang mengajak manusia untuk masuk ke jalan tersebut. Itulah kitabullah. Dan hanya penyeru-penyeru yang ada di pintu-pintu terbuka yang hanya tertutup tirai tipis tadi. Yang apabila seorang mukmin ingin menyingkap tirai itu, maka wa'idullah ini akan berteriak. Ya ini berteriak, bukan berbisik. Dia berteriak kerana ungkapannya adalah waihak la taftahu in taftahu talijhu. Celaka kamu, jangan buka itu, jangan singkap itu. Karena jika kamu singkap tirai itu kamu akan terperosok masuk ke dalamnya. Nah, ini yang berteriak ini adalah waizullah malaikat yang senantiasa menyertai seorang mukmin sebagai penyeimbang dari bisikan-bisikan syaitan. <tuh> Maka Ketika kita akan melakukan dosa dan maksiat, ada seruan dalam hati, teriakan dalam hati yang mencegah kita untuk melakukan keburukan itu. Tapi kadang-kadang teriakan itu kalah dengan bisikan halus, bisikan halus, dengan bisikan halus syaitan dan bala tentaranya. Itu kalah teriakan mereka tidak terdengar oleh hati kita. Yang masuk ke dalam hati kita adalah was-was, Inilah penyakit was-was, itu penyakit yang bisa bertambah, mulai dari stadium 1 sampai stadium 5, sehingga akhirnya dia mungkin meyakini kebatilan dan e, menolak kebenaran. Ya, yaitu e, kita katakan sudah terbalik timbangan di dalam hatinya, dia tidak lagi mengenali kebaikan dan keburukan. ini adalah adalah hati orang-orang munafik kafir yang telah tertelungkup. Maka waizullah ini apabila kita ingin melakukan satu dosa dan maksiat, dia akan berteriak, ada jeritan dalam hati. Itu yang kita rasakan dalam kehidupan kita. Kalau kita masih punya iman. Kalau kita masih punya iman dalam hati, pasti ada teriakan itu, jangan lakukan itu, itu buruk. Sehingga setelah kita melakukannya timbul penyesalan juga. Kenapa tadi teriakan itu tidak diindahkan? Kenapa yang diikuti adalah bisikan halus tadi, bisikan halus syaitan. Jadi ada penyeimbang yang Allah berikan di dalam diri setiap mukmin untuk mengimbangi bisikan halus yang tentunya syaitan ini akan menyasar orang-orang yang beriman. Dan orang-orang yang beriman ini yang disasar oleh syaitan adalah hatinya. Alladhi yuwas wisufi sudurinnas. Hatinya yang disasar oleh syaitan. Kerana hati itu ibarat panglima yang akan mengatur seluruh tubuh manusia. Maka di dalam ayat tadi Allah Subhanahu wa taala mengatakan bahwa setan itu akan menggoda manusia dengan suara mereka. Ya, ada suara mereka, bisautik. Suara setan. Ya, bisikan halus setan. Itu terdengar dan masuk ke telinga kita sehingga kita tergerak untuk melakukan dosa. Kemudian Allah mengatakan wa ajlib 'alaihim bi khaylika wa rajilik dan kerahkanlah untuk menyerang menyerbu mereka anak manusia itu dengan pasukanmu bi khaylika wa rajilik dengan pasukanmu yang berkuda maupun berjalan kaki. Ini menjelaskan kepada kita bahwa setan ini memiliki iblis memiliki bala tentara seperti yang kita kenal bala tentara itu ada yang berkuda, kavaleri, artileri, ada yang berjalan kaki, ada yang berkendaraan, berkuda. Nah, iblis juga menggalang pasukannya seperti itu, ada yang berjalan kaki dan ada yang berkuda. Dia membangun singgasananya singgasananya di atas air sebagaimana disebutkan di dalam Hadis yang diriwayatkan oleh Jabir bin Abdullah riwayat Muslim Inna iblis yad'u arsyahu arshah, 'ala al-ma' Sesungguhnya iblis meletakkan membangun singgasananya di atas air yaitu di atas laut Laut mana wallahu a'lam secara spesifik tidak disebutkan di dalam hadis tersebut tapi yang jelas iblis membangun singgasananya di atas laut ya thumma ba'asa kemudian dia mengirim pasukan-pasukannya pasukan-pasukannya banyak dia kirim pasukan-pasukan ke tempat-tempat ke daratan saraya artinya pasukan-pasukan kecil ya ya semacam di atas semen yang berisi lebih kurang 10 pasukan itu di, dikirim ke daratan disebar oleh iblis ke seluruh daratan ya kemudian orang yang paling pasukan yang paling dekat kedudukannya dengan iblis adalah yang paling hebat daya rusaknya, daya hancurnya terhadap umat manusia. Maka pasukan-pasukannya ini setiap kali sesudah beraksi, melakukan aksinya dia akan kembali ke iblis dan membuat laporan. Lapor. Saya telah melakukan ini dan ini terhadap anak Adam. Saya sudah rusak mereka. Saya tanggalkan aurat pakaian mereka hingga terbuka aurat mereka. Saya tenggelamkan mereka dalam dosa dan lain sebagainya. Setiap pasukan memberikan laporan kepada iblis, ya pemimpin mereka, bahwa dia telah melakukan ini dan itu. Tapi iblis tidak pernah merasa puas dengan laporan pasukannya. Mereka iblis mengatakan kepada mereka, Ma sanak tasayan, kamu belum buat apa-apa. Artinya iblis belum puas. Sehingga datanglah pasukannya yang sudah beraksi, dia datang dan melapor kepada iblis, Ma taraktu bani Adam illa farraktu bayna wa bayna mru'atih. Pasukan ini melapor kepada iblis, tidaklah aku tinggalkan anak manusia, anak Adam, melainkan aku telah berhasil memisahkan suami dari istrinya istri dari suaminya yaitu memporak-porandakan rumah tangga rumah tangga mereka maka iblis pun senang dan berkata nikmah anta engkau baru hebat ini baru hebat kata iblis maka iblis pun menyuruhnya untuk mendekat ini adalah pasukan khususnya yang bertugas untuk memporak-porandakan rumah tangga rumah tangga muslim Kenapa? Karena iblis tahu bahwa dengan rusaknya rumah tangga-rumah tangga ini maka robohlah sendi-sendi kehidupan. Bahkan sebuah negara bisa hancur apabila rumah tangga-rumah tangga yang dengan itu terbentuk sebuah negara hancur, tumbang, ambruk. Itu berarti ambruknya sebuah masyarakat, bahkan ambruknya sebuah generasi. ambruknya sebuah generasi dengan hancurnya rumah tangga-rumah tangga muslim ini. Nah itu setan dan pasukannya, iblis dan pasukannya. Jadi dari hadis tersebut kita juga tahu bahwasanya iblis itu memiliki pasukan dan bala tentara. Sebagaimana ya seorang pemimpin, panglima yang memiliki bala tentara. Ada yang berjalan kaki dan ada yang berkuda. Wa ajlib alaihim bikhailika wa rajilik. Dan kerahkanlah kepada mereka anak manusia itu untuk menyerbu mereka pasukan-pasukanmu yang berjalan kaki maupun yang berkuda. Ini menunjukkan kesiapan iblis untuk menghancurkan anak manusia sebagaimana janjinya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dia menggalang pasukan. Dia datang dari kiri, dari kanan, dari depan, dari belakang. Ya, dengan berbagai cara untuk menyesatkan anak manusia, untuk menghancurkan manusia. Bukan hanya langsung kepada dosa, bahkan kepada sebab-sebab dosa. Maka ini salah satu langkah-langkahnya. Allah mengatakan bahwa Inna uh, wala tabiboh katuatul syaitan. Jangan kamu ikuti langkah-langkah syaitan. Ya, langkah-langkah syaitan yang kadang-kadang tidak terbaca, terutama bagi orang yang jahil. Maka dari itu Al Hasanul Basri mengatakan seorang jahil baru tahu dia jatuh dalam fitnah dalam kerusakan kehancuran setelah kehancuran itu menimpa dirinya barulah dia mengatakan nah ini ternyata fitnah. Tapi seorang alim dengan ilmunya dia dapat mendeteksi fitnah itu sebelum terjadi. Nah inilah yang sebaiknya yang mencegah keburukan itu sebelum terjadi. Karena iblis memiliki langkah-langkah. Dia ambil langkah-langkah untuk menuju ke sana. Kadang-kadang dia pancing dengan sesuatu yang kelihatannya baik dalam pandangan manusia. Seperti yang dikatakan oleh Yahya bin Yahya. Iblis, setan bersedia membuka 99 pintu kebaikan untuk menjebak anak Adam dari satu pintu kejahatan. Itu menunjukkan sabarnya iblis menyesatkan anak manusia. Jadi ini betul-betul pertempuran yang meletihkan, melelahkan sepanjang hidup, tanpa cuti, tanpa jeda, apapun kondisinya, dia tidak akan melepas kita. Memang Allah mengatakan bahwa dia, iblis ini, setan dan pengikutnya ini memiliki sifat khannas, bersembunyi. Jika kita berzikir kepada Allah, dia sembunyi. Tapi bukan berarti sembunyi dia berhenti dari aksinya. Tidak. Dia tetap beraksi walaupun bersembunyi. Ya, Misalnya seorang sedang sholat. Orang yang sedang sholat itu sedang zikrullah. Setan bersembunyi. Memang tidak terang-terangan dia menampakkan aksi. Tapi dia tetap beraksi. Maka dia pun membisikkan ke telinga orang yang sholat. Udhkur kada, udhkur kada. Ingat ini, ingat itu sesuatu yang tidak diingatnya di luar solat. Tiba-tiba itu teringat semua di dalam solat mengganggu solatnya. Ya, sehingga dia tidak konsentrasi, dia tidak ingat berapa rakaat dia sudah solat, berapa rakaat dia mengerjakan solat. Begitu dahsyatnya iblis dan bala tentaranya ini. Salah satu bala tentaranya adalah khinzib tadi. Yang mengganggu orang yang sedang solat, sedang zikrullah. Salat itu seorang hamba bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Berdoa, berbisik-bisik, berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi itu pun tidak dilepas oleh syaitan dan bala tentaranya. Khinzib ini termasuk bala tentaranya juga. Dia goda orang yang salat, dirusak salat orang yang salat. Ya, dirusak konsentrasinya sehingga tidak khusyuk. Tidak fokus kepada apa yang dia baca apa yang dia lakukan kadang-kadang seorang itu solat, dia baru sadar bahwasanya dia sudah sampai ke tasyahud ya dari takbir sampai tasyahud dia tidak memahami gerakannya apalagi kalau solat berjamaah yang mana dia mungkin hanya mengandalkan bacaan imam maka kadang-kadang orang yang solat itu ngelantur dia ikut gerakan-gerakan seperti orang yang mengigau, mengikuti gerakan orang yang ada di depannya. Tiba-tiba dia sudah sampai kepada rukun terakhir, yaitu tasyahud salam. Dia pun tidak sadar bahwa dia sudah keluar solat. Begitulah dahsyatnya khinzib ini. Ya. Nah itu seorang hamba sedang solat, sedang zikrullah. Bagaimana ya, keadaan seorang hamba tidak sedang zikrullah. Ya, tentunya gempuran iblis ini dan bala tentaranya lebih dahsyat lagi. Ya, lebih dahsyat lagi. Digambarkan bahwa seorang itu dengan zikrullah seperti masuk ke dalam sebuah benteng yang menghindarinya dari kejaran setan. Yang menyelamatkan sementara dirinya di dalam benteng itu. Tapi itu bukan lantas dia aman dia tidak aman. Maka dari itu jangan heran. Sehingga di samping Ka'bah sekalipun manusia berbuat kejahatan. Dan setiap kejahatan tentunya ada di sana saham iblis dan bala tentaranya. Padahal dia di samping Ka'bah. Ternyata itu pun tidak membuat dia aman. Karena ini pertempuran sepanjang zaman. Ini pertempuran seumur hidup. Tanpa jeda 24 jam. Ini perkara yang paling meletihkan. Tidak ada pekerjaan yang kita kerjakan 24 jam tanpa henti tanpa jeda selain ya perkara ini yaitu bertempur melawan setan. Sampai-sampai waktu tidur pun kita diganggunya melalui mimpi-mimpi ya yang buruk dan lain-lain. Ya banyak orang-orang yang merasakan gangguan langsung nyata dari setan ketika tidur. Ada istilahnya dihimpit ya. Ada yang dapat mimpi-mimpi buruk hingga dia bangun terengah-engah. Itu gangguan fisik. Belum lagi subhat-subhat yang dimasukkan setan ke dalam pikiran manusia ketika tidur. Maka ada orang yang melihat mimpi, dari mimpi itu dia murtad dari agama. Ya, Waliyadzubillah. Ada juga itu. Dia mimpi, mimpi ini gangguan dari setan kan? mimpi yang buruk. Ya. Kemudian setelah bangun dan dia ingat mimpi tadi dia murtad dari Islam. Ada juga seperti itu. Nah, sampai-sampai tidur pun setan tidak melepas buruannya. Begitulah dia. Maka ini seperti yang Allah sebutkan dalam surat Al-Isra ayat 64 tadi, "Wa ajlib 'alaihim bi khaylika wa dan kerahkanlah untuk menyerbu anak-anak Adam ini, pasukanmu yang berkuda maupun yang berjalan kaki. Seperti di sini juga di dalam doa ini, kita berlindung kepada Allah dari keburukan setan, bukan hanya setan, tapi syirkihi bala tentaranya. Bala tentaranya. Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan di dalam surat An-Nas, Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, yang membisikkan was-was, bisikan halus dan jahat kepada dalam hati manusia, minal jin nati wan nas dari kalangan jin dan manusia yang membisikkan was-was ke dalam hati manusia itu jin dan manusia manusia juga ini manusia membisikkan keburukan ke dada manusia ini seperti ya, yang disebutkan orang jeruk makan jeruk ya, dia manusia membisikkan was-was ke dalam hati manusia Ini kenapa bisa terjadi? Karena mereka ini manusia-manusia yang telah direkrut oleh iblis menjadi pasukannya. Ada manusia yang yang lisannya dipinjam sama iblis untuk menyiarkan ajaran-ajarannya. Ya, dijadikan sebagai corong untuk menyampaikan pesan-pesan iblis. Ya, iblis berbicara melalui lisannya. Ini banyak terjadi. Ya, banyak terjadi. Seperti lisan Abu Jahal yang dipinjam oleh iblis untuk menghadang Abu Talib dari La ilaha illallah. Ya, ini kisahnya masyhur. Ketika Abu Abu Talib jatuh sakit sakit keras yang berujung kepada kematiannya, ia dijenguk oleh Nabi. Tapi di situ juga ada Abu Jahal dan Abdullah bin Abi Umayyah yang menjenguk Abu Talib juga. Kerana ini semua termasuk kerabat Abu Talib, ya. Maka Nabi ber, pada saat itu berdakwah kepada Abu Talib, dakwah yang terakhir, mengajak pamannya untuk mengucapkan La ilaha illallah. Ya Ami, kul la ilaha illallah. Wahai pamanku, ucapkanlah La ilaha illallah. Kalimat yang bisa aku jadikan hujah untuk membelaMu di hadapan Allah ini Nabi yang mengajak langsung Abu Talib untuk mengucapkan La ilaha illallah. Bukan hanya sekedar itu, tapi Nabi siap pasang badan, siap menjadi saksi, siap menjadi pembela di hadapan Allah nanti. Jika Abu Talib mengucapkan La ilaha illallah pada saat itu. Tapi apa yang terjadi? Syaitan, ya, ini luar biasa makarnya. Ya, iblis dan bala tentaranya, Abu Jahal yang, yang ada di situ, tiba-tiba ya, uh, dia berkata, dia berkata kepada Abu Talib, ini adalah suara setan, ini adalah uh, kita katakan seruan setan, ya, iblis yang disampaikan melalui lisan Abu Jahal ini. Abu Jahal telah direkrut ini oleh iblis untuk menyampaikan pesan ini kepada Abu Talib. Ya begitulah orang-orang kafir ya sebagian dari mereka adalah uh, teman bagi sebagian lainnya. Uh, apa kata Abu, Abu, Jahal? Ya Abu Talib, apakah kamu benci agama Abdul uh, agama Abdul Mutalib, yaitu agama ayahmu? Ini luar biasa. Kata-kata ini membuat Abu Talib ragu untuk mengucapkan La ilaha Apakah, apakah kamu benci agama ayahmu? ya, cuba ya. coba lihat Abu Jahal tidak mengatakan kepada Abu Talib, wahai Abu Talib jangan ucapkan la ilaha illallah tidak. Ya, Abu Jahal tidak mengatakan itu kepada Abu Talib. Abu Jahal cuma membenturkan antara cinta kepada ayah dan cinta kepada keponakan. Abu Talib sayang kepada keponakannya yaitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Seperti menyayangi anaknya sendiri. Tapi dia juga sayang kepada ayahnya, Abdul Muttalib. Nah ini yang dibenturkan oleh Abu Jahal. Memilih antara cinta kepada ayah, agama ayah atau agama keponakan. Ayah atau keponakan. Ini yang membuat bimbang Abu Talib. Hingga akhirnya Abu Talib mengatakan, dia ya pilih ayahnya. Aku mati di atas agama Abdul Muttalib. Dia mati di atas agama berhala. Agama syirik, agama jahiliyah. Maka karena itu Abu Talib pun masuk neraka. Nah demikian. Coba lihat bagaimana iblis di sini meminjam lisan manusia untuk menyampaikan pesan-pesannya. Ya, itulah sekutu-sekutu pasukan-pasukan iblis. Pasukan iblis ini ada pasukan-pasukannya yang loyal, setia dan memang mereka ini adalah orang-orang yang bersekutu bersama dengan iblis. Dan ada orang-orang yang tanpa sadar direkrut oleh iblis menjadi simpatisannya dan pasukannya, pembelanya, sekutunya. Ya, nah, maka hati-hati. Kadang-kadang karena kejahilan seseorang tanpa sadar dia dijadi direkrut oleh iblis untuk menyampaikan pesan-pesan iblis kepada manusia. Karena kejahilannya. Ini orang-orang jahillah yang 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 kerap kali yang banyak di E, dimanfaatkan dan direkrut oleh iblis untuk menjadi sekutunya. Kadang-kadang nah, lahirlah dari orang-orang jahil ini perkataan-perkataan yang menyesatkan, ya, yang menyesatkan umat manusia. Ya, nah, seperti yang kita lihat banyaknya komentar-komentar jahil dari orang-orang jahil, ya, yang mana kita mengetahui kebatilan dari ucapan tersebut seperti propaganda penyatuan agama. Kemudian juga ada propaganda LGBT dan sejenisnya menyamakan laki-laki dan wanita dan lain sebagainya. Ya, yang ini jelas seruan-seruan yang rusak, yang sesat. Tidaklah iblis yang bersuara, tidak. Tapi adalah orang-orang yang direkrut oleh iblis sebagai pasukannya, sekutunya. Maka sungguh sangat malang celaka orang-orang yang dijadikan iblis sebagai sekutunya tanpa dia sadari karena kejahilannya. Maka memang cara untuk menghadapi iblis ini adalah dengan berilmu. Dan iblis tahu itu bahwa untuk merekrut anak Adam ini membuat dia jahil. Ya, apabila dia jahil maka mudah direkrut untuk menjadi pasukannya dan sekutunya oleh kerana itulah Ibnul Jauzi di dalam Talbis Iblis mengatakan bahawa tipu daya Iblis pertama kepada anak manusia adalah mengeluarkannya dari ilmu. Bagaimana supaya manusia ini jahil? Karena apabila jahil, karena ilmu itu cahaya kata beliau. Ibnul Jauzi mengatakan, karena ilmu itu adalah cahaya. Apabila cahaya itu padam, seperti lentera, misbah, lampu. Apabila lampu itu padam, maka syaitan, iblis akan leluasa untuk menyesatkan anak Adam ini. Apapun bentuk kesesatannya. Bukan hanya disesatkan, tapi menyesatkan. Fadallu wa adallu. Sebagaimana kata Nabi SAW. Hatta idha lam yabaka alimun ittakhadhan nas ru'usan juhala. Fasu ilu faaftau bi royri elmin, wa adlu. Hingga apabila tidak tersisa lagi seorang alim, lam ya bako alimun, tidak ada lagi seorang alim, tidak ada lagi ilmu, maka manusia pun mengangkat orang-orang jahil sebagai pemimpin, ya sebagai pemimpin mereka, sebagai panutan mereka, sebagai imam mereka, tempat mereka bertanya. Lalu pemimpin-pemimpin ini pun ditanya. Lalu menjawab tanpa ilmu. Fa'af tau bi gairi ilmin. Berfatwa, berbicara, menjawab tanpa ilmu. Menetapkan, memutuskan tanpa ilmu. Fadallu wa adallu. Mereka sesat dan mereka menyesatkan orang lain. Ya, adallu. Idlal menyesatkan orang lain. Yaitu mereka dimanfaatkan oleh Iblis untuk menyampaikan pesan-pesannya melalui kejahilan itu. Melalui lisan yang jahil itu. Akan tersampaikanlah pesan-pesan Iblis. Ya, dia seolah-olah menjadi iklan gratis bagi Iblis untuk menyampaikan pesan-pesannya keburukan-keburukan ketengah-tengah manusia. Nah, demikian, para pemirsa dan para pendengar uh, Rahimani wa Rahimakumullah. Jadi iblis memiliki pasukan dan sekutu. Pasukan yang memang loyal kepadanya dan menjadi bagian darinya dan sekutu yaitu orang-orang yang direkrut oleh iblis menjadi penyokongnya yang menyampaikan pesan-pesannya kepada manusia. Dan ingat tadi bahwa pesan-pesan iblis ini disampaikan melalui lisan-lisan orang-orang yang jahil. Dengan kejahilan. Ya, dengan kejahilan para pemirsa dan para pendengar yang dimuliakan Allah. Maka kita berlindung kepada Allah dari kejahatan iblis, dari kejahatan setan dan sekutu-sekutunya juga. Allah mengatakan dalam surat An-Nas, Alladhi yuswi sufi suduri nas minal jinnati Wan nas. Manusia juga direkrut olehnya untuk menjadi pasukannya. Maka kita berlindung kepada Allah dari sekutu-sekutu iblis ini. Baik itu dari kalangan jin maupun dari kalangan manusia itu sendiri. Ya, mudah-mudahan kita terhindar dari keburukan orang-orang yang jahil. Dan salah satu keberuntungan seorang hamba adalah Allah membimbingnya kepada orang alim yang dapat membimbing membimbingnya kepada kebaikan dan kebenaran kepada sunnah. Itu keberuntungan seorang hamba. Ya, dia dapat bertemu, dia dapat bergaul, dia dapat berteman, bersahabat dengan orang alim, bersaudara dengan seorang alim dan membimbingnya kepada kebaikan membimbingnya kepada kebenaran ya mencegahnya dari berbagai macam keburukan-keburukan seperti seorang tukang jagal yang telah membunuh 100 jiwa ya pada saat dia membunuh 99 orang dia memang ingin taubat tapi dia jatuh ke tangan orang yang salah dia bertemu seorang ahli ibadah tapi jahil memberikan jawaban yang salah karena jawaban yang salah itu akhirnya dia membunuh kembali jatuh kembali dalam dosanya dia membunuh si ahli ibadah ini sehingga genaplah seratus jiwa tapi karena kesungguhannya Allah membimbingnya kepada alim seorang yang berilmu dan inilah yang menyelamatkannya ia tanya dan alim itu memberikan jawaban dengan ilmu dan menuntunnya dengan ilmu juga kepada amal yang perlu dilakukannya saat itu dan tepat. Itulah amal yang harus dilakukannya saat itu yaitu hijrah. Dia enggak tahu bahwa ajalnya sudah dekat. Dan akhirnya dia bukanlah orang yang tua renta karena kalau dah dia orang yang tua renta dia enggak akan mampu membunuh si rahib ini ahli ibadah tadi jadi ini menunjukkan dia masih kuat. Tapi enggak ada jaminan orang yang kuat masih lama matinya enggak. Dia enggak tahu bahwasanya umurnya sudah dekat. Tapi begitulah Allah Subhanahu wa taala memberikan keberuntungan kepadanya dengan bertemu dengan seorang alim yang membimbingnya kepada amal. Satu-satunya amal yang mungkin dia lakukan dan itu menyelamatkannya yaitu hijrah. Dia hijrah dari tempatnya ke tempat yang lebih baik wallahu alam bisawab. Nah demikianlah ya, keberuntungan kita bertemu dengan orang yang berilmu yang dapat membimbing kita kepada kebaikan-kebaikan. Selamat dari makar tipu daya yang tiada henti yang dilakukan oleh musuh kita iblis dan bala tentaranya. Jadi hanya dengan ilmulah ya ya kita bisa menghadapinya. Ya dengan ilmu. Itu modal utama itu, itu senjatanya untuk menghadapi pertempuran melawan iblis dan bala tentaranya ini yaitu dengan ilmu itu modal utama ya sebelum yang lainnya tanpa ilmu kita akan kalah dan tak berdaya menghadapinya wallahu a'lam bissawab nah demikian ya isi dari uh, doa ini wa min syarri syaitani wa syirkihi dan dari kejahatan setan dan kejahatan bala tentaranya sekutu-sekutunya simpatisan-simpatisannya dan semua orang yang direkrut untuk menjadi ya corongnya ya untuk menyampaikan pesan-pesannya. Kita berlindung dari itu semua. Berapa banyak dalam kehidupan ini kita mendengarkan syubhat dari manusia. Apalagi zaman sekarang iblis memanfaatkan juga medsos itu untuk menyampaikan keburukan-keburukan. Kalau kita tanpa ilmu sekarang ini luar biasa. Syubhat-syubhat itu beredar di mana-mana. Kita dengar ya baik itu melalui media cetak elektronik dan lain sebagainya ya apalagi sekarang untuk menyampaikan informasi yang informasi itu mungkin imbus informasi busuk istilahnya yang itu merusak hati kita mengacaukan pikiran kita membuat jiwa kita enggak tenang bahkan subat itu adalah subat yang bisa mengeluarkan kita dari sunnah bahkan dari Islam itu yang kita dengar ini ini adalah usaha-usaha iblis semua melalui sekutu-sekutunya. Kalau bukan kerana perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala, mungkin kita tidak akan dapat menyelamatkan diri darinya. Kita tidak mungkin selamat darinya. Maka ini kita rasakan pentingnya kita membaca doa ini setiap hari. Wa min syari syaitani wa syirkihi dan dari kejahatan syaitan dan sekutu-sekutunya yang menyebarkan subat-subat. Baik itu melalui, ya kita katakan lisan ya manusia Ataupun was-was yang dibisikkan oleh jin-jin ya, yang durjana ke dalam hati kita. Ya kita diserang dari depan, dari belakang, dari dalam dan dari dari luar. Maka kita sangat memerlukan perlindungan Allah, berlindung kepada Allah dari kejahatan-kejahatan ini. Ya, berapa banyak orang-orang yang terkena syubhat melalui medsos, yang terhasut melalui medsos, yang terkena fitnah juga melalui medsos. Ya, berapa banyak orang yang menyebarkan keburukan melalui media itu hari ini, ya, hari ini. Maka kita merasakan perlunya kita untuk memohon kepada Allah dengan permohonan ini kita berlindung dari syaitan dan juga syirkihi sekutu-sekutunya yang orang-orang yang direkrut oleh syaitan untuk menyampaikan misinya, pesannya ya dan uh, bisikan-bisikannya dan seruan-seruannya. Wallahu a'lam bissawab. Nah demikianlah ya. Kita masih bersama doa ini ya. Karena terakhir kita akan bahas ya satu petikan juga di dalam doa ini wa aktari fa ala nafsi su'an au ajruhu ila muslimin. Nah ini akan kita syarah, kita jelaskan pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Demikian saja mudah-mudahan bermanfaat. Aku lu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum lisairil muslimin innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Jazakumullahu khairan atas penjabaran dan penyampaian materi yang penuh manfaat dari uh, zikir amalan uh, seorang Muslim yang dapat dibaca dan diamalkan untuk kita semua. Dan pada maupun pemirsa kita masuk ke sesi tanya jawab, silakan bagi Anda yang ingin bertanya secara langsung. Baiklah, uh, kita akan awali pertanyaan dari pesan singkat yang telah masuk. Di sini ada seorang ikhwah bertanya, Ustadz Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Uh, ana mohon penjelasannya, apa yang dimaksud dalam teks terjemahan zikir berikut. Aku akan setia pada perjanjianku, padamu, semampuku, pada doa sayyidul istighfar. Perjanjian apa yang dimaksudkan, Ustaz? Syukran jazakallahu khairan, barakallahu. Ya, ini sebenarnya belum kita bahas ya. Dan akan kita bahas nanti ya, tentang sayyidul istighfar secara khusus. Ya. di dalam kajian sarah zikir dan doa ini cuma sedikit ya tentang hal ini ya, ya uh, uh, doa itu berbunyi wa ana ala ahdika wa wa'dika wa mastata'tu perjanjian dan uh, uh, perjanjianku kepadamu denganmu dengan Allah Subhanahu wa taala maksudnya yaitu kalimat tauhid la ilaha illallah muhammadun rasulullah Itulah perjanjian ikrar, sumpah kita ya ahdun dan wa'dun kita kepada Allah Subhanahu wa taala yaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalimat tauhid yang kita nyatakan di setiap salat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya, ini adalah antara aku dan hambaku kata Allah Subhanahu wa taala ketika menjawab Bacaan surat al-fatihah kita. Ya, ketika hamba itu membaca iya wa iya nasta'in. Allah menjawab ha wa wabayna abdi. Ini adalah antara Aku dan hambaku. Wali abdi mas'al. Selanjutnya, silakan bagi hambaku apa yang diminta. Setelah itu kita pun meminta ih siratal mustaqim. Jadi inilah perjanjian antara kita dengan Allah, yaitu perjanjian la ilaha illallah. Ini adalah ahdun yang kita ucapkan jauh sebelum kita lahir ke dunia sebenarnya yaitu ketika kita masih berada di dalam tulang sulbi Adam alaihi salam Allah mengeluarkan seluruh anak keturunan Adam ya dari awal sampai akhir termasuk kita di dalamnya sadar ataupun tidak sadar ingat maupun tidak ingat kita hadir di situ dan berjanji bersaksi kita memberikan ahdun, perjanjian kepada Allah. Allah minta persaksian kita dan mengatakan alastu bi rabbikum washhadahum ala anfusihim. Allah minta persaksian atas diri mereka sendiri. Apa perjanjiannya? Alastu bi rabbikum bukankah aku adalah ilah kamu, sesembahan kamu, rob kamu? Yaitu bukankah la ilaha illallah? Maka kita menjawab bala syahidna. Benar kami telah bersaksi. Ini perjanjian, ya perjanjian saat perjanjian satu-satunya perjanjian yang Allah minta jauh sebelum kita lahir, yaitu perjanjian la ilaha illallah. Itu yang dimaksud di dalam doa tersebut, ya. Dan kita akan dimintai pertanggungjawaban itu, ya. Kita lahir di atas kalimat itu, ya. Setiap bayi lahir di atas fitrahnya, yaitu perjanjian ini. Ya, ketika dia keluar dari alam dunia, perkara pertama yang Allah Subhanahu wa taala tanyakan kepadanya adalah man rabbuka? Siapa rob kamu? Ya, ditanya lagi tentang itu. Tentang perjanjian kita itu. Ketika kita keluar dari alam dunia ini, kita melanjutkan perjalanan ke alam berikutnya, yaitu alam barzah. Perkara pertama yang akan ditanyakan kepada kita adalah perjanjian tersebut. Maka kita nyatakan di sini di dalam Sayyidul Istighfar ini wa ana ala ahdika wa wa'dika wa mastata'tu dan aku masih setia pada perjanjianku, sumpahku denganmu di hadapanmu semampuku. Jadi ini ini adalah ikrar kita yang kesekian kali di dalam kehidupan kita setiap saat. Ia kana budu wa ia kana stain. Itu di dalam salat. Nah, di dalam Sayyidul Istighfar ini kita nyatakan lagi ya kesetiaan kita untuk memegang teguh perjanjian itu. Masalahnya adalah apakah kita betul-betul setia dengan perjanjian itu. Nah ini akan kita nanti lagi kita akan bahas secara khusus tentang Sayyidul Istighfar ini ya Insya Allah ya. Di sini juga ada pertanyaan dari pesan singkat berkenaan dengan zikir pagi dan petang. Dan mungkin ini uh, pertanyaan yang meliputi beberapa penanya yang lain. Ummu Zain di Bekasi Ustaz ingin bertanya apakah boleh membaca zikir petang ketika ba'da salat maghrib atau salat isya barakallahu itu sudah malam ya bukan petang lagi <laughs> waktunya selepas asar ya selepas asar. ada yang mengatakan ya ketika matahari sudah menguning yaitu ketika waktu salat sudah tidak dibolehkan lagi Sholat tidak dibolehkan lagi. Sebagaimana kita ketahui, sholat sudah asar itu masih boleh. Selama matahari masih putih cahayanya. Apabila sudah menguning, maka tidak boleh sholat sama sekali. Dan itulah waktu berzikir. Ada yang mengatakan, yaitu zikir ini boleh diucapkan atau boleh dibaca selepas asar. Wallahu a'lam bisawab. Tapi hmm. sudah maghrib, wallahu a'lam. Saya belum pernah dapat keterangan bahwasanya zikir ini dibaca sudah maghrib. atau bahkan sesudah Isya ya. Itu tergolong sudah perpindahan hari di dalam Islam. Itu sudah masuk hari yang lain. Yaitu itu sudah malam istilahnya ya. Jadi ya tidak kalau kita kembali kepada teks-teks hadis ini disebut masa ya belum lail. Wallahu alam bisawab. Baik. Baik. Nah Berikutnya, kalau Islam salam, dan juga pemirsa, dimanapun Anda berada, kita akan berikan kesempatan pula bagi apa nanya yang ingin bertanya langsung di layanan -layan lain telepon kita angkat 6 halo halo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dengan siapa dari mana dari hamba allah di Banjarbaru silakan ibu di Banjarbaru iya di Banjarbaru Ustadz, saya mau tanya, Apakah seorang wanita apabila ia tidak terima untuk dipoligami, tidak ingin merasa tidak siap untuk dipoligami, apakah sikapnya tersebut mem membuat ia tidak menerima hukum poligami, membuat ia secara otomatis menentang hukum poligami? Ya. Baik, cukup pertanyaan ya. yang disampaikan. Ya nah. satu lagi boleh. Iya silakan. Uh, suami saya pernah mengatakan kepada saya akan ketertarikannya dan hasratnya tentang berhubungan biologis dengan teman dekat saya sekaligus teman kerjanya yang setiap hari bertemu dengan dia meskipun sering keluar rumah bersama saya dan bertemu dengan wanita tersebut. Namun dia ketika bertemu dengan wanita tersebut seringkali mendekati wanita tersebut dan mengajak ia bertanya Iya, ya, pertanyaannya? Dan pertanyaan saya adalah apakah kecemburuan yang ada di dalam hati saya ini salah Ya. Dan bagaimana cara saya mengontrol rasa cemburu saya sesuai dengan aturan agama Allah? Baik, baik, Ya. Nah, sudah kopi. cukup ya. Bisa pertanyaan juga ah. satu saja. Ya. <laughs> Sama saja. Sama, ya. ya, silakan, Tuan. Ya, ini dibedakan ya kepada yang, yang akhwat yang ada di Banjar Baru, ya. Hmm, hmm. ya. dibedakan antara tidak siap dengan mengingkari ya. ya. Mengingkari tidak boleh. Ya mengingkari ya salah satu dari syariat Islam itu bisa menjadi salah satu sebab pembatal dari pembatal pembatal keislaman beda dengan tidak siap ya kita juga tidak semua syariat Islam kita siap untuk melakukannya ya e, ada sebagian yang kita juga nggak siap gitu melakukannya ketidaksiapan ini bukan berarti penolakan ataupun pengingkaran ya e, Ya hanya karena kelemahan iman mungkin, ya lemahnya iman, ya sedang turunnya iman yang membuat kita tidak siap untuk melaksanakan syariat Allah. Nah, demikian juga penguasa ya, dia tidak berhukum dengan hukum Allah mungkin karena ketidaksiapan. Bukan pengingkaran, ya, karena tidak maka tidak mutlak orang yang berhukum dengan selain hukum Allah itu dikafirkan. ya sebagaimana yang dijelaskan oleh para ulama mungkin karena ketidaksiapannya untuk melakukan itu sebagaimana sebagian orang ya tidak usahlah yang besar besar yang simpel simpel saja misalnya memelihara jenggot banyak yang tidak siap juga memelihara jenggot ini kan syariat Allah juga ya ya berhenti dari kemungkaran misalnya ada banyak yang tidak siap berhenti merokok misalnya nggak siap dia ya nah demikian tapi dia, tidak dikatakan dia itu menghalalkan sesuatu yang diharamkan, mengharamkan sesuatu yang dihalalkan karena ketidaksiapannya itu. Dan ini lebih karena lemahnya iman mungkin, ya, lemahnya iman dan ilmu itu menyebabkan dia tidak siap untuk melaksanakan syariat Allah Subhanahu wa taala. Ya, dia mohonlah kepada Allah semoga siap. Masalah yang berkaitan dengan uh, poligami. Ini sebenarnya kaitannya erat erat kaitannya dengan kemampuan. Ya, uh, kita juga harus memaklumi ya, sebagian istri dia tidak siap melakukan ini karena ya mungkin ya mungkin kita husnuzan kita ya mungkin karena dia tahu keadaan suami yang nggak siap ya nah kadang-kadang suami juga ya ya apa merasa benar, benar sepihak begitu ya merasa dia di pihak yang benar. Mungkin dia nggak tahu kondisinya. Dan banyak orang-orang yang tidak mampu secara finansial melakukan itu dan akhirnya berantakan. Ya, nah demikian. Jadi ini kembali kepada kesiapan. Ya, apa apabila syarat-syaratnya sudah tercukupi dan dia dalam kondisi mampu, ya, ada kemampuan, ya maka ya itu bukan jadi halangan sebenarnya. Nggak perlu juga karena sahabat-sahabat juga tidak Memas mempermasalahkan masalah ini dulu ya. Nah demikian. Tidaklah sebagian orang me apa namanya mendorong dorong orang lain untuk melakukannya. Ya itu tidak terjadi di kalangan salaf dahulu ya saling manas manasi untuk melakukan itu. Karena mereka tahu ini berkaitan dengan kemampuan. Kadang-kadang sebagian orang dia memanas manasi, memanas -manasi sahabatnya yang dia nggak tahu sahabatnya itu nggak mampu. Nah ini kan berbahaya. Ini kan tidak tidak baik ya. Nah, ini akan merusak ya. Jangan kita menjadi bagian yang dimainkan oleh iblis untuk merusak rumah tangga-rumah tangga muslim. Nah, demikian seperti yang diceritakan di dalam kisah ini, ya ini tentunya perlu uh, ya lebih spesifik lagi tentang kondisinya bagaimana ya. Apakah itu mampu atau tidak mampu melakukan yang namanya poligami karena di sini ada syarat kemampuan. Allah mengatakan jika kamu tidak mampu maka ya bersabarlah dengan satu dan bagi yang tidak mampu ada solusinya yaitu dengan misalnya dengan berpuasa ya dan seterusnya. Nah itulah dia solusi di dalam Islam. Selalu realistis ya. Tidak sesuatu yang apa namanya kita katakan yang mengandung bahaya bagi umat manusia ataupun bagi masyarakat ataupun bagi rumah tangga-rumah tangga muslim. Jadi semua itu harus dengan ilmu tentunya, ya. Karena kalau tanpa ilmu, mungkin di sana akan didahulukan kejahilan dan hawa nafsu. Dan cenderung ini dimanfaatkan oleh setan. Tadi kan kita sudah jelaskan, kondisi yang sangat empuk bagi setan adalah ketika kita tidak berada di jalur ilmu. Kita lakukan itu tanpa ilmu dan cenderung gegabah, ya. Lebih kepada, lebih kepada mengikuti hawa nafsu dan akhirnya berantakan. akhirnya berantakan. Maka ilmui dulu baru lakukan. Kita tahu syarat-syaratnya, kriteria dan ketentuannya, ya baru kita melakukannya. Bukankah kita menganut kaedah al-ilmu qabla al-qawli wal-amal? Ya, nah demikian ilmui dengan benar, ya kemudian baru kita melakukannya. Ya, nah jangan ceroboh dan gegabah. Jadi semua itu berkaitan dengan syarat kemampuan dan lain sebagainya. Dan e, pertanyaan selanjutnya tadi ini adalah suatu ekses akibat buruknya ya. Nah maka ya kita katakan apa yang diceritakan itu ya tentunya ini merupakan salah satu jebakan-jebakan langkah-langkah setan untuk menyeretnya kepada yang lebih buruk mungkin ya. Mungkin kepada zina wal kan begitu ya atau yang lainnya. Nah di sini sudah zina mata kena, zina telinga kena kan begitu ya kemudian Ya, zina-zina yang lainnya ya, zina-zina kecil. Nah, ini dalam kondisi ini dalam kondisi bahaya. Ya, ini harus segera dia sadar kembali kepada ilmu jalurnya. Kalau tidak, ini akan bisa merusak, bukan merusak dirinya saja, bahkan merusak orang-orang yang ada di sekitarnya, wanita itu dan bahkan keluarganya sendiri. Ya, wal iazabilah. Nah, ini yang harus kita waspadai. Maka kembalilah kepada ilmu, tuntutlah ilmu dengan benar. tidak ada tendensi apa-apa di balik menuntut ilmu. Ini yang harus kita garis atasi, dibuat garis tegas ketika kita menuntut ilmu, jangan ada tendensi yang lain selain lillah, fillah, wabillah. Lillah, ya. Bukan karena ingin cari pembenaran, ya, ingin apa nama meluluskan keinginan, ya, tapi kita langgar rambu-rambu ilmu itu nantinya, ya. Nah, demikian. Wallah. Jadi perlu keikhlasan yang tingkat tinggi dalam menuntut ilmu itu. Karena ini dasar amal soalnya. Kalau lah menuntut ilmu itu sudah tidak ikhlas, ada sesuatu yang lain yang kita harapkan di situ, ini akan merusak amal seluruhnya, akan runtuh dia. Karena runtuhnya ikhlas di dalam menuntut ilmu. Begitu pentingnya ikhlas di dalam menuntut ilmu. Itu jadi dasar bagi semua amal-amal kita. Wallahu a'lam bisawab. Ya. Baik, Ustaz Masya Allah, terima kasih atas uh, jawaban dan juga nasihat yang telah disampaikan. Di sini ada pertanyaan berikutnya berkenaan dengan uh, bisikan setan. Uh, bertanya berkaitan dengan berikut kita bacakan. Ustaz ingin bertanya, apakah trauma secara umum akan suatu hal atau dengan satu penyakit tertentu termasuk bisikan-bisikan atau gangguan setan? Ustaz? Ya bisa juga itu merupakan bisikan dan gangguan waswas -was dari syaitan. Ya, takut ya. yang berlebihan, cinta yang berlebihan, sesuatu yang berlebihan. Ini dari syaitan, waswas -was yang dimasukkan syaitan ke dalam hati kita. Ya, sehingga mungkin akan muncul keputusasaan ya, terhadap rahmat Allah. Dan itu kan dosa besar. Al-Qunutu berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala dan ujung-ujungnya adalah su'uzon. Dia berburuk sangka kepada Allah, Allah tidak sayang padanya, tidak memberikan kesembuhan. Allah Subhanahu wa taala menghendaki keburukan dan itu itu akan terus terngiang bergema di telinganya sehingga berujung dia benci kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini sangat-sangat berbahaya. Maka seorang hamba itu ya tidak boleh larut dalam kesedihan mendalam. Ya, dia tidak boleh dia uh, berputus asa ya dari cobaan yang Allah berikan kepadanya. Kalau kita sakit ingat di sana ada hamba yang diuji dengan sakit yang lebih berat yaitu Nabi Ayyub. Ya, Nabi Ayyub sakit dengan sakit yang sangat berat. Tidak ada yang lebih berat sakit yang diderita oleh seseorang melebihi dari sakit yang diderita oleh Nabi Ayyub, tapi beliau tetap sabar. Walaupun orang-orang sudah lari dari sekitar beliau, sampai istri beliau juga sudah lari. Ya, ini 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 sebenarnya lebih sakit daripada penyakit itu sendiri, yaitu ketika orang-orang yang setia dan sabar merawat kita sudah enggak sabar lagi, sudah pergi. Ya, sakit tanpa dirawat itu berlipat-lipat sakitnya. Itu yang dialami oleh Nabi Ayub. Disebutkan di dalam tafsir bahwa yang masih utuh dalam dari tubuh Nabi Ayub itu cuma jantungnya saja. Itu saja. Yang lainnya sudah rusak. Tapi Nabi Ayub tidak pernah putus asa dan ber, uh, dan berhenti memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dan pada akhirnya Allah memberikan kesembuhan. Jadi seorang hamba tidak boleh putus asa ya kepada rahmat Allah Subhanahu wa taala atau ragu. Ya ini satu pertanyaan juga yang sering diajukan oleh banyak orang. Ya Ustaz, apakah taubat saya diterima? Ya. Ya, nah, ini enggak ya. boleh ditanyakan sebenarnya, ya. Enggak uh, boleh ditanyakan tahu. ini. Ya, uh, ini enggak lepas dari dua perkara ini, dua keadaan. Yang pertama dia enggak tahu tentang uh, keluasan rahmat Allah dan bahwa Allah itu memiliki nama At-Tawwab yang Maha menerima taubat, yang senantiasa membentangkan tangan tangannya untuk menerima taubat hamba-hambanya. Mungkin dia enggak tahu, perlu dikasih tahu. atau yang kedua dia ragu-ragu. Nah, ini berbahaya. Ini dari setan. Mungkin akan membuat dia berputus asa dari taubat dan akhirnya meninggalkan taubat dan mengatakan percuma. Sia-sia, ya, dan pada akhirnya dia jatuh dalam dosa besar yaitu al-qunutu min rahmatillah. Berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, demikianlah. Ya, kajian kita pada pagi ya. ini mohon maaf karena waktunya sudah Selesai? habis ya kita cukupkan dulu nanti akan kita lanjutkan pada pertemuan-pertemuan yang akan datang masih ya kita membahas fikih zikir dan doa sehari semalam subhanakallah wa hamdik asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh